is oait ûntstien as it Musuder Rock Festival yn de kroech yn Reduzum. En nou, dat wie wol mei frij heftige muzyk, bytsje metalachtich en sa. En ja, nei in pear jier tochten se, we wolle wol in kear nei bûten. Dus dat dogge we no mei it Musuder Iepenloftfestival. En ja, soad leuke bands, it leafst út Fryslân, mei eigen wurk, bytsje wol yn de alternative scene, mar wol fan alles wat. We ha it wat breder lutsen. Dus net mear allinne mar de Musuder Rock, mar fan alles wat, foar iderien wat. Musuder is Reduzum omgekeard. Ja. Ja, eins moatte we de hiele namme nimme. It is eigentlik it MILF Festival. Ja, ja. Musuder Iepenloftfestival.